Tulai khawvel lum inlet dan le COVID-19 hripui inleng leia harsatna i tuom velin ei um a. Lungril mumal khom nei thei lovin ei um bawk a. Chu lai chun ei rama ngei khom COVID-19 in bu khurin mi tam tak a sukbuoi a. Ei ngaituo chun lungril khom a na em em hlak a. Kohran ṭhuoitu dam, sawrkara officer lien tak tak hai khom hel bik lovin mi tam tak chu thlanmuola an liemtir mek ta bawk a nih. Lockdown leiin ei rama fak le dawn thlaksamna harsatna ei tuok zing laiin ei ṭhenum ram Myanmar ei hang en chun ram ṭhuoitu inchuna leiin ram hnuoi mihai le sipaihai le chuongchun nasa taka inbeinahai, indonahai a tlung a. Ei unau, ei tribal chanpuihai tak ngiel khom ina um thei ta lovin ram hnuoia an insahimna ding zawngin an tlan lut a. Bu fak ding khom nei lovin ṭhenkhat Mizorama dam an tlan lut a. Chuongchun harsa takin an um ti ei hrietin lungsiet an umin ṭhangpui an ngai tak zetin ei hriet a, lungril an sukna a. Chuleiin chun ei ṭawngṭainahaia san zing ei tiu ti chu ei zuk hril nuom a. Chuong ang khawvel buoina le harsatna kara chun vawizan online sermon, online program nei theiin local ṭhuoituhaiin rem an hung ruot hi lawmum ka ti em em el a. Pathien le ei kohran ṭhuoituhai chunga hmasan lawmthu ka hril a. Ei local ṭhuoituhaiin hienga online sermon hril dinga, thu hril dinga hun an mi pek hin ieng thu tak am aw ka hril ding ka ta, ka lungril a buoi khawp el a. Ka ṭawngṭai Pathien kuoma ka ngen a, chuonga ṭawngṭaina voi tam tak ka nei zo hnung chun ka lungrila thupui ṭha tak el vawizana ei ngaituo tlang ding Lalpan a mi hung pek niin ka hriet a, chu chu siemthar nawkna ti thu hi a nih. Siemthar nawkna ti thu hi a nina ang tak hril suok zo naw ding ni inla khom, Pathien ringsanin thei tawpa hril dingin kei khom ṭawngṭaina le ka hung buotsai a. Vawizan hin unauhaiin lungril taka siemthar nawkna ti thupui ei hril tlang ding, ei ngaithlakna dinga hin, ngaithla tlangna dinga hin lungril taka mi lo ṭawngṭaipui dingin hang fiel bawk cheu a nih. Awle, ei nghatna ding Pathien thutak hmun thum lai a hmasan hei tiem lang ei nuom a. Chuonghai chu Galati bung 6 chang 15-na, Sam 51 chang 10 le Jeremia bung 9 chang 8 hai hi ei tiem ding ning a tih. Hmasa takin Galati bung 6 chang 15-na hi hei tiem ei tih. Siemthar nawkna naw chun sertan hi iengkhawm a ni naw a, sertan naw khawm iengkhawm a ni chuong bawk nawh. Sam 52, 51 chang 10-na. Pathien thutak tiemin hei ngaithla zawm nawk ei tih. Aw Pathien, keima hin lungril thienghlim tak siem la, ka sunga hin thlarau indik tak siem thar nawk rawh. Jeremia bung 9 chang 8-na hei tiem nawk ei tih. An lei chu thi theina thal an na, thukhel an hril a, mi pakhatin a tuolbawm kuoma A bau chun thlamuong um takin thu a hril a. Nisienlakhawm a lungril chun ama chu an chan ruk zing a. Lalpan a thutak, thu thienghlim ei ti hmai chu ei chan senga dingin mal mi sawm pek raw se. Mihriem hi a tunga lawn taphawt hai hi siem thar ngai vawng ei ni a. Jeremy bung 17 chang 9 kha ei en chun, mihriem lungril chu thil po po nekin a khel hlip a, a siriv a, tu'n am hre thei ta, a lo ti a. Hi hi nang le kei a lungril chu a lo ni ve a nih. Lang thei rama chun ei sietna, ei khakna, chuonghai chu hmu thei lova thupin a um hlak. Thingtlang khawte pakhata hin nupui pakhat hin a inkawla tlaibil huon chite hi a siem a. Chu tlaibil, a tlai ching chu an ṭhenawmhai bawng hin a hung suksiet, a hung pet pek a, dai hung suksiet a, a hung lut vet el a. A lungril tak chun a thei da em em a. A lungril tak tak chun thi sien, hi bawng hi chu thi sien la khawm poi a ti naw thu kha a lungril chun a ngaituo ni chu. Mak takin, vangduoi thlak takin ti ngei ti. Chu bawng chu rama rawl insang takin a tla hlum hlak el a. Chu thu chu hi nupui nu hin a hang hriet khan a lawm em em a, a kut a ben a nih, an ti ni. A kut a ben a, hlim deu khan chu bawng thi lei chun a lawm a ni chu, hlim a nih. Ei hriet a chanchin. A kut a ben a, a lawm em em a nih. Nisienlakhawm a lungril ni der lo thil a hung thaw ta a. Zan tieng chun a ṭhenawmhai kuoma chun a fe a. In bawng kha a thi lo vel a, va poi lawm lawm de aw, in pam a um de aw, tiin ṭawngbau mawi tak khan an pam zie thuhai kha a zu hril a. Nisienlakhawm a lungril ruk taka khan chu thi sien la lo ti kha nia. Mi'n that hai sien la, kei'n that naw lang khawm, mi'n that hai sien la, hi bawng hi chu thi sien la, ka tlai a fak rawn taluo ta tia a ngaituona kha a um zing a. Chuongchun a lungril ni der lo a, a ṭhenawmhai kuoma chun a zu hril ta hlak el a ni chu. Chuongchun an pastor pa le an inhmu ta a voi khat. Chutaka chun pastor pa kuoma chun, "Pastor, ka va suol de aw, ka suol a nih, ka suolna hi a rapthlak a nih." "Iem a ni le?" a ta. "Ka lungril der lo ka hril a. Kan inkawlhai, kan ṭhenawmhai bawng kha thi sien ka ti nasa a ka lungrilin. Amiruokchu anni kuoma khan in pam a um de, poi de aw tiin ka zu hril a. Ka lungril hi a suol a nih," tiin pastor pa kuoma chun an puong a ni chu. Mak tak khan. Mani lungril pheka mi ni lo, mani lungril sunga mi ni lo, puotienga inlang ding mei mei thu ei hril hlak a. Siem thar nawk poimaw chu ei lungril hi a lo ni takzet ti hi taka hin an lang a nih. Hi hi Jeremia khawmin mihriem lungril chu a khel hlip a, a siriv a nih a tina san tak khawm kha hi hi a nih. Nupui nu khan a lungril tak chu hril naw a, khel a zu hril ta lem a nih. Ṭha ding awm le fel ding awma ei ngaihai khawm hi khawvela hin an ṭha chuong bik nawh. Mihriem lungril sietzie chu hril ruol lo a sie. Puotieng inlang dana chun ring zo um taka inlang ni si mihriem hi ei ni a. Ana Jeremian mihriem lungril a ti hi an dik hlein ei hriet a ni chu. Entirna dingin, thlalak hi ur tak el ka na kei khom. Ka mobile-a khomin thlalak tam tak a um a. Zuk pei ding khan a pam ka ti ei lo lak ta hai kha. Chuongchun nangnihai khomin ni ka ring a. Thlalak album ṭha tak tak ṭhenkhat chun common room hai dam hin an siam i, ruol ṭha le li inleng an nei changin an hung phawr dawk a. En ro hi kan thlalak, hi hi kan fena chu chu kha kha ei tia, ei inentir hlak a ni kha. Inentir khom ei nuom hlak a nih. Thlalak tam tak chu taka inentir naw khom chu ei la kawl zing. Chu lai chun ei sung tieng ngaituona hi album-a thlalak ei en ang khan hung lang ding lo ni ta sien la. Vawizan hin. Tu'n am chu album chu inentir ngam ei ta. Ei ip ṭawk ṭawk. Mihaiin hre pal an ti tia ei thup ṭawk ṭawk hai dam kha. Ei ruol le pai hung leng, ei inhai hang inhmutir ding ni ta inla, hung inlang fang el ta sien la chu vawizan huna hin. Tu'n am chuong ang chun inentir ngam ta ngei ta. An lang naw lei khan. Min ṭha le, fel le, indik ringum dingin an mi ngai chau a lo ni thei a nih. Khawlam inbi ta ngei ta, ei inbikna ding a um ta naw hrim hrim. Pathien iengkim thaw theitu chun ei lungril a hmu bawk si a, ei ngaituonahai khom a hmu bawk si chun khawlam inbi hmang ta ngei ta. Mi siem thar dingin ei Pathien kuoma intuklut chau naw chu ei thaw ding a um ta nawh vawizan huna hin. Chuleiin chun mi siem thar nawk dinga Lalpa kuoma intuklut chu ei thaw ding tak a lo ni ta a nih. Ringtuhai hi Pathien sandamna fel tak ei chang hnung khomin siem thar nawkna nun hi nei a poimaw em em el a. Ei thil neihai motor dam, annawleh silai dam, annawleh car dam, annawleh thil dang danghai, electronics thilhai khom khi siem thar an lo ṭul vong a. Ei hang siem thar nawk a, ei hang servicing ei hang thawtir nawk chun, hrat khom a hrat a, fai khom a fai a, sawt tak dai dingin a um nawk thei a nih ti hi ei hriet a. Ei siem thar nawk chun khanghai kha hmang tlak an lo hung ni nawk a nih. Chuleiin chun ringtu nun hi siem thar nawk ei ni naw chun ei nun hi a ṭawlin a ṭawl bur bur hlak a. Pathien a inthawkin thu thar hla thar khom ei dawng thei ta ngai naw a nih ti hi vawizan hin ei hriet a ṭha em em a nih. Tui luong lo. Vadung dang le inpaw lo. Chuong ang tui hrim hrim chu dawn tlak a ni ngai nawh. Luong suok lo a ni lei khan a por che a, a fai naw a. Min dawn dingin an chawi ngai naw a nih. Siem thar lo, sukfai lo a ni leiin a rim a siein, midanghai dawn tlak loin a um hlak ti ei hriet a. Chuongin mihai ta dinga dawn damna malsawmna nekin, mihai ta dinga natna, hrat nawna intluntu a ni lem thei hlak a nih. Pathien rama rawng ei bawlna ding khom hin siem thar lo nun chu ṭangkaina a nei ṭhak nawh ti theiin a um bawk a nih. Chuleiin chun ringtu nuna siem thar nawkna dinga Thei tawpa ṭhang ei lak lai mi daltu ṭhenkhat an um a, chuonghai chu ei beiruol subject-a khawm khan suklangin a um kha. Hieng ṭitna dam, dawizepna damhai hi an nih. Siemthar nawkna daltuhai chu ṭitna, dawizepna. Hi thaw lang, ka thaw ngam, ka thaw thei ka ti am tia dawi em em a i umtuhai chun siemthar nawkna hi an dawng thei ngai naw a nih. Pathienin Joshua kuoma chun hrat tak le huoi takin um phawt el rawh tiin an fui a, Joshua bung 1 chang 9-na khan ei hmu a, chieng takin a mi hril a nih. Siemthar nawkna nun nei ding chun huoisen taka kam peta ṭhang lak a lo ṭul tak zet a nih ti hi ei hriet dingin ei dit em em el. Joshua le Kaleb kha Kanan ram enthlatu dingin tirin an um ve a. An ruolhaiin inphatsanin a harsatna hrilhai sienla khawm, anni pahni chun harsatna an hril nuom naw a. Ringum takin a tirtuhai inzana leiin huoisen takin report ṭha tak an pek a nih ti ei hmu a nih. Ringtu nang le kei hi ei ṭitna, ei dawizepna a inthawkin siemthar nawkna nun chang dingin ei suok dawk phawt hi Pathien chun a mi dit a nih ti hi vawizan hin ei hriet thar ei zuk nuom em em. Luka bung 8 chang 11 a inthawka 15 sung kha ei en chun, buchi the thu, tekhi thu ei zuk hmu a. Chu lai chun a tawi zawngin zuk la ngei ta. Ringtuhai hi ei nuna siemthar nawk ei ni theina dinga ṭul chu ei tlakna leilung, a hnuoi ṭhatna tla ang bawk khan ei tlakna leilung a ṭhat a ṭul a, ei mawngna hmunin a zir a ṭul bawk a nih. Hnuoi ṭhatna hmuna ei ṭo a poimaw ti takin a mi hril a nih. Hnuoi ṭhatna hmuna tla chu hieng ang hin a nih. Lungril ṭha le felin thu a hriet a, an vawng ṭha zing a, tuorsel takin ra ṭha an insuo hlak. Chu chu hnuoi ṭhatna hmuna tla buchihai kha an lo ni a nih. Thuhriltu pakhatin ringtuhai nun hi mani lungril inhmu fena a poimawzie a hrilna example a hrilna chun hieng hin a hril a. Pastor pakhat hi a um a. A kohranhai, a local kohranhai chu an hlim thei naw em em el a. Revival khawm an dawng thei naw a. Ieng lem ning a ti aw tiin pastor senior tak upa tak el hi a va pan a ni khat chu. Chutaka chun pastor pa chun ni em a lo thaw pek a ei ti chun, hieng hin a ti a. Ka kohranhai an hlim thei teh naw a. Iem thaw lang ṭhang a ta, ieng lem ning a ta tia van dawn chun pastor pa chun, a naw leh chalk va la rawh a ti a. Chalk a van lak tir a. Chalk chu hung pek ta, chutaka chun pastor senior putar pa chun a rin kuol a. Ṭawnga khan rin kuol kha a ziek a. Chu rin kuol sunga chun iem ka thaw ding a ta? Pastor senior pa chun, aw, a sunga khan um rawh. A sunga khan inṭhung rawh a ti a. A sunga khan an ṭhung tir ta a. Chuonga a sunga an ṭhung tir ta chun revival-in kohran a tlung thei nawna chu hi rin sunga um pa lei hin a ti ta. A va ni ti aw, kei lei lo ni ti kha a hung inhmu suok a. Thlarauin a lungrila an hriettir bawk a. Chutaka inthawk chun a kohranhai chu hring takin inkhawmna tinrenga revival hai dawngin an hung hlim ta a nih ti illustration ṭha tak el thuhriltu pakhat an hril ka la hriet zing a. Kohrana revival a tlung thei nawna san chu kei hi ka nih ti loin, ama chu ni, ei upa pa ni, ei pastor pa ni, ei kohran ṭhuoituhai an nih, ei chairman an nih, ei ti hlak. Chuonghai po po chu revival tlung thei nawna le thlarau malsawmna ei dawng thei nawna daltu an lo ni hlak a nih. Chu nek chun, e khai, kei hi kan lo ni hi ti, kan kohran a hrat thei nawna chu, kan department hrat thei nawna chu kei hi ka lo ni hi ti, ti min an hmu suok pha pha an leh, ama nun a hlim a, an kohran nun khawm a hlim hlak a nih. Mani inhmusit loin midang ei hmu hlak a, ei inkhi hlak a, mani tieng ei en pha pha le iengkhawm ni si loin, kohran a hlimna le malsawmna a tlung thei ngai naw a nih. England rama local kohran pakhat chu an pastor pa'n an kohran kha a thin a hriet a. An hring naw em em a, hla an sak khawm an hawi naw. Iengkim an thaw khawm an, a thi tupin a hriet a, a thi. Chutaka chun idea pakhat a hung nei ta a. Ama chun hieng hin a ti, ei kohran a thi ni, ei vui ding a nih, ei phum ding a nih, a ta. Arrangement hai lo siem vong a. Ieng leia ei kohran thi am a na ti kha, a mipuihaiin hre hai sien la, a mipuihaiin kei a lei a nih ti hmu hai sien la ti kha a nuom leiin arrangement a siem ta a. Chuongchun vest tia hin, kuong ṭha deuin, kuong len deu hi a siem a, mithi kuong. Chu kuong bula chun darthlalang lien deu hi a va fe taphawt an inhmu thei dan ding kha arrangement a siem ta. Chutaka chun pakhat khatin va lut unla, ei kohran ei phum ding a nih, a ti a nih. Pakhat khat khan a hma tiem khan an va lut a. A lut taphawt chun anni kha an van hmu ta ni chu. Darthlalang lien deu lo sie lei khan an van hmu pei ta. A tawp a tawp chun pastor pa'n zuk hrilfie ta a. Ei kohran a thina san in hriet, nang le kei lei ni. Chuleiin chun ei inphum, ei tisa mi, ei tisa mi, ei hrat nawna, ei lungril ṭhat nawna, ei khelhrilna, ei suolnahai po po kha ei phum hmang naw chun ei kohran hlim tak thei ngai naw mei ni, tiin a hril a nih ti ei hriet a. Ei ngaituo chun a kohranhai khawm chu mak tak el chun an va en chun anni khan an inhmu nawk pei. A va fe taphawt anni kha anmani, anni thlalak khan va hmu pei. Khataka inthawk khan tu dang khawm a lo ni naw hi ti, kei ka ni hi kohran hrat nawna chu. Chuleiin kei ka ni hi siem thar ṭul chu ti kha an hung hmu suok ta a nih ti ei hriet a. Chuleiin chun England rama kohran thihai chu ti ngei ti, hring thei lo, hrat thei lo, hlim thei lo em em hai chutaka inthawk chun an hung inhmu suok a, anni le anni khan hrat nawna, an tlin nawna chu, an kohran hrat nawna chu mimal tinin kei lei ni an ti ta ni chu. Eini khawm vawizan huna hin mani inhmuna ram taka inthawkin siem thar nawkna hun hi dawng nawk thei a nih ti hi ei hriet a poimaw tak zet a nih. Ei hla siemtu pakhat chun hieng hin hla lo siem a nih. Siem thar lo nun ei va tam ngei. Siem tharna ṭul a va tam ngei. Taksa tieng le thlarau tieng khawm siem tharin, har tharin insiem thar ei tiu a lo ti a nih. Siem thar lo ka nih ti mani inhriet naw chun zuk siem tharna nun zuk chang el thei a ni naw nih. Siem thar nawkna naw chun sertan le tan lo khawm ṭangkaina reng reng a um nawh. Siem thar nawkna naw chun tiin a lo hei ziek a. Chang hnina chun Krista sandamna chang lo hai, Krista siem tharna ei ngai. Sandamna chang ringtuhai khawm ei hringna siem thar pei a ngai. Ei hringnahai hi ni tina renew, ni tina servicing, motor hai ei thaw angin insiem thar zing hi ei lo va ṭul de aw ti hi vawizan hin ei poimaw le ṭul ei ti em em a nih. Mihriem duthusam po po hai neiin inhawi chen inla khawm, nina sang tak nei inla khawm siem thar nawkna naw chun a sawt nawh. An dik em em a nih. Sandamna chang ringtuhai khawm ei hringna siem thar pei a ngai a nih. Siem tharna khawl Calvary-a hung pan la lo siem thar a che. Mihriem nun nakie ta ei hril ang khan siem thar nawk ding chun mani ngei hi, e khai, kei hi siem thar lo ka ni e, siem thar ngai ka ni e. Lalpa Isu Krista'n a mi siem thar naw chun kei le kei hi siem thar el thei kan ta naw a. Chuleiin chun, Lalpa Pathien kuoma thlu lut ei ta, Lalpa mi siem thar nawk rawh. Ka sandam hlimna hai khom kha mi pe nawk rawh. Kan hlimna hai khom kan kohran hung tlungtir nawk rawh. Revival khom hung tlungtir nawk rawh, tia ei ngen a. Ei lungril tak taka nupui nun a lungril ni der lo. A inkawlhai bawng an pam thu a zuk hril a. A lungril ni der lo a hril ang kha ni lovin, ei lungril tak taka Pathien kuoma siem thar ei ngaina le eini suolna inhmu a, ka lo va suol ngei de. Pastor pan rinkuol sunga, local pastor pan ṭhungtir a, hi rin sunga mi hi, hi le ama lei hin in kohran hi a hrat naw ni, a hlim naw ni a ti ang khan, vawizan hin eini khom mani nun sengin nei ta. E khai, siem thar nawk ka ṭul a nih. Lalpa mi siem thar nawk rawh tiin Lalpa Pathien kuoma ṭawngṭaiin hun hai hmang ei ta. Chuongchun, ṭawngṭaina khom ni dang ei ṭawngṭai neka nasa nawk zuolin Lalpa mi siem thar dingin inpêng ei tiu ti hi ei dit em em chu a nih. Chuong ang taka siem tharna nun ei chang a, ei nun hi revival-in a mi nawt a. Sungrila inthawka hlimna, sungrila inthawka lawmna sip a, ei hringnun hi kal ei chawi thar nawk theina dingin a thutak ei hrilhai chu ei renga ta dingin Lalpan thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen.